Country road, take me home to the place I belong, dear Virginia. Hjir spilet en sjongt op it ogenblik de Zingende Paus. De man is, toen ik seis jier ferlyn hjir iepene, kaam er hjir te kofje drinken. No, in unyk figuer natuerlik, dat sjochst sa wol. En dêr mei jo wol oer? Ja, dêr mei ik wol oer, ja. Ja, fyn ik fantastysk. Dus toen kaam er hjir elke tongersdei even kofje drinken. Op in gegeven momint sei er, kin ik wol sjonge en spylje? No ja, ik sei, dat moatte we in kear ha. En sa trije, fjouwer kear per jier sjongt er hjir. Toen is er in pear wiken ferlyn kaam er by my mei in koeke en afscheidsbrief. Een ontslagbrief neamt er it sels. Beste baas Niels, ik heb besloten met zingen op te houden. Het was een fijne tijd bij u. Wel neem ik nog wel eens een koek mee voor u en voor uw personeel. En het allerbeste. Paus Evert. Oh, Rome, Rome. Is soks no goed foar de klandizie? Of, of... Ja, Dat is in klantentrekker. Dat is in klantentrekker, hè? Mar ja, sjoch, hy, hy rint der ek wolris foar no. Dus dan uh, moat ik wat achteroan en sizze fan uh, oan de kant. Ja, ja, ja. Ja, moatst wol in bytsje om de klanten ja, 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 ja. En as it moai waar is, dan set ik him gewoan op strjitte. Ja, set ik goed in de rútje. Ja. Mar in bakje kofje derachteroan. Ja. En kwa betellingen, hoe, hoe, hoe sit dat? Ja, ik krij wol in pear sinten, in pear sinten krij ik wol fan. Net folle, net in bytsje, hè. En de lêste kear. Ja, dan krij ik in boek. Ik krij noch in boek, dat ik sjong noch wol in healoerke. Want hy is natuerlik min of mear is hy ZZP'er. Hobby, hè? Hobby. Ja, hobby ZZP'er. Hobby ZZP'er. Dus de lêste kear hat er dit krigen. Ja, dan krij ik wat te horen, Niels. Ja. I'm sending you a bouquet of roses. It's for a time you broke Mar wêrom is de lêste kear? Hjoed? No ja, omdat ik, ik hie wol wat stress, wist wol. Wat stress derfan, dat hie ik no net, mar dat ha ik wol wat hân. En dat woe ik eigentlik net, dus de stress. Oké. Dat koe ik net, koe ik net sa bêst oer. Dus is it dan noch in emosjoneel momint foar jo, of falt dat wol ta? No, it falt mei, ja. Ik wurd wol wat wend, ik wurd wol wat wend. Niels, dy ken ik al jierren, hè? Ja. Ik ken, ja, dat is leuk. Hè? Ja. No, Niels? Ja, sinds koart wist hoe ik hiet, hè? Ja, ik, Niels, hè? Hy hiet Oars wie dat baas. Ja, baas. Ja, ik leaver. Ja, ik leaver. Dat hat er leaver. Ik sin no Niels. Mar sjonge jo wolris mei eigentlik, of hoe is dat? Nee, bliksem, bliksem. Nee, dat wurdt mar net hjir. Nee, ja, hy sjongt net. Niels sjongt net. Ik sjong net. Nee, ik geniet ervan. Ja, ik fyn it prachtich. Ja, ik fyn it moai. Ja. En met name Country Road. Hè, dan, Country Road hawwe wy moai songen, Niels. Ja, dat is syn grutte doorbraak, hè? Country Road. Ja, dat is eigentlik syn grutte doorbraak. Country Road, Dêr is er bekend mei wurden hjir yn Boalsert. Yn Boalsert, ja. Ja, sommige minsken komme derom. Dus, ja, Sommige minsken geane derom fuort, miskien. Ja. Nee, dat tink ik net. Ja, Niels wie is wol tefreden oer my, tocht ik. Ja, Wie is wol tefreden oer my. Ja, ik bin altyd tefreden. Hy is altyd tefreden. Ik ha ek al ynplakt, dy foto's fan. Hy makket dan in fotootje op de, op, ik ha noch in boekje fan him en in fotootje. Ja, Nou, en fotootje, sil ik, ja. sil ik noch wol even in kertier sjonge. Ja, ja, want dan moatst wol... Ja, leuk sjonge. Want ik betelje dy natuerlik net Nee, ik ken, ik om, ken. om hjir skjin te lullen. Nee. Want dat kinst ek goed, hè? Ja, ik, Prate kinst ja, ek ik, ja, ik kin goed prate, ja. Ja, dat kinst hiel goed prate. And the wayward wind is a rustling wind. Tine, Tine druk mar even op, dat is myn freondin. Ja. Mar dy druk wol even op. Jazeker. Hier, dit, dit, Nou, dat hoef ik dit is niet. myn âlde, âlde mantelsoarger is dit. Ha, goeie. Myn âlde, man, myn âlde freondin fan 90 jaar is hè? Bin ik al 45 jaar by. En zo, zo, zo gaat het een beetje. Ja, ze is aardich flink hoor. Want Ze is 90 jaar is ze. Zo, binne jo 90? Ja, ja, ja. Mar, mar jo soargje in bytsje? Nee, ik kin my rêst sels wol Ja, rêde, ze kin mar sels wol rêde. we fine it wol gesellich. Ja. Dus dêr giet it om, de gesellichheid. Ja, As je gezellig. allinnich binne, dan... Nou, ik ben in bytsje Ja. mantelsoarger bin ik, hè. Ja, mar, mar, mar jo, en jo passe in bytsje op him? Hy past in bytsje En op ik my. pas op him. Ik Dat in is bytsje, geregeld blokje. Sa giet dat, hè? Sa ha jim wat gesellichheid oan Ja, elkoar? gesellichheid oan Je elkoar. moatte toch wat gesellichheid sykje, Gesellichheid no? oan elkoar, hè. No, no mei ik wol fierder. Ja, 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 ja. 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 Nou, even jongen, even jongen, jongen. Stille nacht, heilige. Ja, dat is leuk. Dan wil ik een praatje horen. Ja, miskien kin je noch even alle sjoggers even in moaie krystwinskje. En dan- Ja, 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 jongens, ik wens je mei in gelokkich, gelokkich kerstfeest, minsken, goede Friezen, de Friezen en de Ljouwerters, en de Nederlanders en de Europeanen en allemaal, de hele wereld, hè, en het heelal ook en zo. Want je moet zomaar denken, hoe het precies zit met God, weten we niet precies, maar we vermoeden dat het bestaat door de verwondering van Jezus als de openbaring Gods en door de verwondering van de natuur. En veel kan je er verder niet over zeggen. Zalig kerstfeest, in nomine Patri et Filio et Spiritus Sancti Dei. Amen.